Bizim poetry'nin Yağmur'a. Dönebileceği bir yer arıyordu. Hangi şehre gitse yabancı. Trende unutulmuş şemsiye, yan koltuktakiyle 2 kelime. Bilmiyordu ki nereye gitse kendini de yanında taşıyordu. Fena küsmüştü limanlar, gözlerini yakıyordu ateşiyle kavrulduğu masallar. Dönebileceği bir yer arıyordu, dönüşlerdi gerçek yolculuklar. Bilmiyordu ki aramak ve gitmekle yükümlü olduğu sınırlarından taşıyordu. Çabuk toplamalıydı ellerini, zaman kımıldanıyordu, bir illüzyondu, dökülüyordu bedeni. Anlamı gizliyordu. Biliyordu ki anlaşılmak en büyük tehlikeydi. Yüreğini elinde taşıyordu. Lluvia de verano. Buscando un lugar para regresar, se convirtió en un extranjero allá donde iba. Un paraguas olvidado en el tren, pocas palabras intercambiadas con el del asiento contiguo, aún sin saber para dónde ir, cargando su propia esencia. Los puertos se enfadaron tanto que los ojos se quemaron por el fuego de los cuentos de hadas en los que creyó. Buscando un lugar al que regresar, de viajes verdaderos, aún sin conocer el camino de rebosantes fronteras. Tuvo que darse prisa para juntar sus manos. El tiempo cambiante fue una ilusión, un cuerpo vistiéndose para oscurecer el significado, aún sin saber que al ser entendido sería lo más peligroso que tener su corazón en las manos.